Mabungi khonjal tarabada ising khozai ama paiduna hatu hatu tholai. Dada, se ising se thakjilo wabaga soi mangkhradawni. Ising du thakladuna nokfetawi. Hais, haigumdana wabaga soi mangkhreni. Mabungi wahaidu tajaraga nokfetawi. Chakloraba. Dada, irujaruro ai chak thiramagi. Nangsu loisiloko thilamage bai. Dada. Mabung machan chak to chaminari. Mama hoigina chak to thiramduna thongdunga silamlaba matung cycle da tholai. Leisana. Dada, nang gari do malawroba. College chatpada cycle da chatlise nupi mangda ikaidrona. Hais, nangi se aina cycle da thinbagi ikairakpa malida. Mabungi khwangda khucha pichaptuna. Kariya magi habiraga aingonda gonsi laine. School gate mapadu khamduna. Sidai chumtring sango ko. Zagoi saraga changage ai. Gate mapanda laisabu lumduna leiramba pakhang singduda Leo mamit khana yengi. Sawong sada phajaraba mabungbu urubada pakhang macha singdu kithi kirum laisinduna khangli. Dada changage ko. Machan changkhiba ngaiduna lei. Mikop kharagi laisabu uraktrabada cycle dagi kumthaduna. Hai, Joyasa. Mafamse romance tamba lakpro noibo. Nama pana sel thadaraga nahi tamba matamdadi thawai changna tahoni noibo. Aduna ne nupi so phaba phangdoribani. Kaigumba laishadaga nattaba miting heging lamlaba. Ai kanano khangni noi. Nupa ama marai tatta tauna. Tamo laishase khoigi su isanida. Akhoi kam yengoyi. Matam khudingmakta adu khalo. Cycle da thauduna chatki Leo hek chatkibaga nupa singdu masi mabungja nostro phajana chatpajani nate machan sibu huina thi senabado sena leiba machan ninaba mina matin taba makai phajale kayam kuina sena ngamdoino amana amo I karaktuni ko thokoi thoktuina inio nupa amana no fetauna hojiki sawong sada do kida taunu deibo thathagi sabandi nate aduna bapna dum nusiba tabani dana Voida taibangda phangdrasu manglanda koi bhaiduni Numidangi matamni makhoi puna chak chaminari Leona Ush ngasigi iron basidi thupi ga chikhaire he Haina ringai tanjaduda suryu ngauduna changlai Swai leikai sibu arema paga leibro leradi khajita chajage Mashado haina ngek phamthai Leisha charambadagi makhuto hamduna mapagi sak thangdoi sur sauna makhya chiktuna Oi nangonda ina sak thangdor haibro Leo sauna mapada yengi me mana haurabra amo nongmata sa santi da leisi imungsi Leisha phamlu law sangsinduna amuk phamthai pami aisu santi pami masigi mitop lamlan bise amta mayumdara lambidara thadoko dugane ai santi da lege palem santi da Leo do sankala ai saksi sana saibro tongna saibro dada me ngang laga tokra saniba sakto saro dada sur sauna ai isani ne ai makinang se misum binang na isa ga siloi sumkhrene ha Leo sauna makuta sinduna khangi aing binungaita Moiba, sakto saraga sangro chalo. Ay, nang sito milayo. Nang laurubadagi jaga se, mapai chinthakta khumledana. Me madu sauraba mali, wakharakan na hai. Hai, nang wa makhatarakan. Ngasi ne, nang sibra ay sibra matawni ko. Antong na supat kidreda ko ibungo nang siya. Karamba matam doon imong sibo santi purak to sibo. Sur, mamit manalang kalai. Imasu ne. Nasa ay ni poksa bicha sidagi micha sine na luna tawe micha sine na lumna khaleba ngauking makong na tonglamba champal satuna leisada amuk suthomi Ay maha umangol gi masak nang na changlakpadagi imong sia mathak makha ole ima icha loi lapna re nang da sikrone he Leisa mapita na mamai diluk thaduna lei Leo khangba ngamlakta sauraktuna khangaude Mangdali ramba chak pukhamdu khangpai pairaga langkhiba Leisa pakhatna Dada
Leo fuk hagotli mapa tamna phanna changsilai. Kai nang pamise? Laisha do pakhatna puk hagotli. Ahing bina Leo yari to mi taraga phasati bungo. Mama na hari do ta da khai mapa do chingkhatli. Hayo kai nang na pamise? Imung sena thandala yoga habra natraga chakhi habra. Macha amagi khutta mapa hatpa mingthol do phangalaka nangwada. Laisa changsilaktuna Dada baba da dumaina tawganu khuttu thado. Leo sauna machanda yenglaktuna Nangna mangoda baba ka umatik chadi. Ngasi baw kari minungsi machet amata nangoda pige. Ha. Pisak piglingai dagi kari wahai phangge bataba nangna. Adu oirasu mapa amana macha amada warakpani baba gi khuthado. Leo phana oiduna sunapani tawhidi. Thado omni nangbo. Uredana lamlan bisigi mapa aibu hat ki tawriba. Uredana ima Nang ngasi ko ay ni oina hat kani ko nang Leo sauna mapabu lakta na intui Lamlan bidi ay gi chanate nang ni nang Machan bo mo konsin bituna Sidi ay gi irem khakta nate ay gi pumnamag ne pumnamag Aduga nang di sup na tangi mapa amagi mingthol ni patay karisu nate khango Matam na di thingsilakli Laisha tumthabangamda mapanda tholaktuna Inglaba thabal magi mangalbu yengja Tasengna ai sibu umangol ki masaklane Mana piklingai wajakhiba mayam mapana phubi jebikhiba kaya kaya ningsingjaraga mamitagi mapi sinthajai Sida aigi iral karino aina maramoiraga pumnamak ase wahalabra Karamba matamdano babana ibu machani khatbigadaba Dada ibani gi mari sina karamba Ngasai makai machangi mataw yengjaramba Leo Laisa gi manakta phamtharaktuna Jan Dada tumdriba Aigi sanna tumdraga aina karamna tumo haibano Dada Nataba wakal na henjina khanjilaga nasawana basiliba karigino Babana nangbu machani khandrabasu kaidauragi Aidi nangi kanasu natabra Jan Dadadi, baba kumbane. Adubu, minadi po minadi hai. Asigi wahi do taraga dada, ayang buaye. Machangi laibakta nung sinachupido na. Mi hai shiri mini, kalak zawga na kungay ni. Migi damag hingadaba mido, ay kuy nati. Haining ba kaya hai jasano? Machangi khazay na mapaybido na. Nang dine, ay irem khaktagi henbi, ay gichanni. Ngang na riba kaya do. Nongma natraga nongma soidana ikairakani Dada aiba sumaina sum nungsibiyu ko Kaigi nungsidani hayangwai aigi channa mabung aingondagi henba ama laktuna chatkrasu midudagi hena aina dum nungsini Laisa machin tumduna lakpiroi kaishu laklasu aidi dada thadoklaroi kaishu chatpiroi khangbra Leo ushitana nofet kaishu oiroida yengo khitang ngairi Huran noi date kai to chakadaba Mabungi mashamda lamduna Mina chaloi haidi chaloi dana phagi tobane thado mi nangbo phari ni theng tumuro chalo Dadadi Angang sing exam paper sing do ai khita yeng khige tawne ba Nungthilgi matamni Laisa bulungba lakpa pakhang sing do thonggal da leiringai Laisa tholaktuna Noidi sida kaidauriba Laisa nangdi pakhum samta pirakte Piraktri do yadabagini Yare dada thoksaraksani ko chatlo Thokningba tholaksano aigi wasemta takhu Chatlaroi Nupa dusu anam kalli Chatlaroi Leramo Yumlomda sensilaktuna Dada Koi lawi Leo su tholaktuna Jan kaidaure thonggal da nupa ani lewe chalu suyadi amta talu lao khangniba leida leram sanumoi masada fanduna chenthoki ahingbi tholaktuna kaino hainaiduna kana kaidore hebno ibema lamhenba mayum halo yadaba nupa ani lewe ba adui phuhan ge tawba hai mabung sungairi sono chuba chape manaradana ba karinu moi ani sibo ahingbi supa kana chenthoki Leo tholakpada phawba leram labada sangsinna thabak tamna hekta kauthai Nupa ama mukpa khatna chengi tawbaga maningdagi lusam paiduna
Hojikta karigi chenba noi se mi sitriba kaiduni ne ha makhwang tamna amuk kauthaki sawang sadanaga phabaga animaktu amamam phuri leikai du da chatlamba mi se sangsin na khamdokli aying bi se tholaktuna pakhatna Leo thado omni nangbo as sinaba tare ni masibo leikai mi sing du su sangsin duna Leo thado ni nangbo sinaba yawa tare ne ine mi ya musiti mama mapa na warak singse amta waraki aying bi sauna karino masibo thado dana nang Leo bu jingthoi nupa singdu da onsinduna ibungo su salo noisu mabung lei khangna ne noisu tawra nukhit salom ni nupa do sauna ma nasana pido leshabi pakhangna nusiba bu thingba ngambro Leo changsin gi tawbaga aying bina phaduna Leo mama mi usitri sidi moina ibungo noi ne saru sayang tekringai da chalo isa se thadorak ladine noi kaino mati thokani matung da lakanu ko leisa leptuna leiribudu da nupa dona sauna angawi nusi haibu nabung dai dok pauna bro nangum nupi sono subidi sungkoi he koijaro he sauna chaki aying bisu Leo bu makut paiduna yare changsila onang leisa da yingduna yare ko nang masu changasila Mangol da phamthabaga leisa nok phetawna dada hazikidudi alu arjuna kawbu malingo aying bina mase lawashida ne kina pong ethinba nangne nawa phangaroi nang mine thinungai na ngangbiram laroi ne na Leo da mon sinduna nangsu sumaina sum tawradi na chanse mawa naiba khangaroi ne nangsu na tudu koiro nabani mag adum thakpa ngamloi ko khitangai re nachana loi men doba thakpi drasu yani changi su ai lejari sidi leisa su no fetawi aduneba kotamo me mana hai sono ania nachan se mayum pandana leiba yarak loine Leo machanda munna yengduna mama aigi isandi aina yabu nupada mayum palanida yum sidagi chatkhraga hena mabu awabu oiraba ai hingbangam loyi mama aingondagi hena mabu nuksibi bangam misaktuda aina chanbu thajagani dada dagi hena aibu nuksibi badi kana su thoklak loye sangsargi mafam amadadi soidana leramgani aigi changi pi uraba magi thamoi kaiba changi minokna magi punsi oiba changi manglan kaya mangphauna hanbana magi pandam oiba misak amadi soidana leramgani misak tudane aigi chanbu mafamda sinagadaba Nakalamadana jaku mamit uirum warum vai ai ngak da tumki yadre jaku se mamitu shinduna ha shitume mirror da haithawamta mangda phamliba yengbada mi sumat bangam basaktam hojik matamgi nuja kayana kalakjaba maithong puriba thauba mirror do haithaduna aina ngasaine jingum se haidro fajare matamnaga thingzilakpaga yum kamai handori Zakudu no fet nangu na yung gato haningi bro thaubudu tabla babagi khalaga handa yade nang sungang hawro ay yadre bai haibaga tawbaga jaku tumthaki thauba chingyagi akoibadu ngayhak yenglamlaga mahak sumamitu ishinki namidangi matamni fana thingzilakli thaubana halaktrabada tomal pakhatna mathakta kaduna thaubabu lakpri yengi Panyam di thingzilakli as saya palakpana halani masi ngang sibu katay da nong lady sibo phone din lawthoktuna tawba matamdadi off lerami hojik phawba off layeba masi pung nipan makhai ta silakpa matamdadi masado hena mi pairakli us masina karamba mi kuptano gyan tarakadori basibo lakpasu kuidri gyan se khradi taba yadabra masibo Geta gari thozilakpagi khonjel tabaduda Rajela haina pakhatne yenglubani adubu thawbagi gari oiramlabada nina tana surhondoktuna makhada khonglei thuna kumlai gari du garage ta khamduna tholakpada tomalna bungo matamdo khara yengba yadro nangbo pungsi kaya tarage baba imanabaga game sanarubane ba aduga phone off lariduna kaigya ha phone bo lawthoktuna yengi oh Battery loramani adunani sak sarabo
Isa yaudana aina karamba matamda chak chakrage. Thawbadu tabla madudani aina yum sida haloi ngamdriba. Hai deni nangbo changasi law sayeb lakbana hanba tare ko. Thawba khangaude khangsaw sawrai. Mala kaidorage yumne haningba matamda halakani. Yari yari chak chathoklu law. Changlaktuna ani du chak chaminai thawbana. Baba ibani kaidano malai khrasiba. Mafam sida leibase sor honba phawa phulle. Mafam sidane aikhoigi haurakphamni. Isagi sanabung babadi mafam se kaidonungdasu thadokpa ngamloi. Aigi sanabung weramba mafam sini aina thadokpa pamliba. Piklingai matam mamana aibo. Khangaude tumi lukthakiba tomal matawduda nungaite yenglai. Thawba mamadi lairamlenda nungaina leiramgani. Adubu Ichagi masigumlaba phibam si uraga awafamda tarambasu yaine. Baba, ai kashu tawdeda. Ai tumlurage ko baba. Fuk hawatuna changki tomal nungaita. Thawdokto. Hajik pawba isa se kawba ngamdana leirabako. Thawbagi mataw, sayebki mataw. Karino aina tawgadoribasibo. Gari thawjilakpagi khonjel tarabada. Ai sayeb lakla mali. Tomal changlaktuna tamo sayeb laure amta lushingi. Nang hauraroi matagum phatphat lushinduna thamki. Ngahaki matung Rajen kitchen na changlaktuna tomal na chaktu thangdokli. Rajen akoibadu yingduna. Amadudi. Sayeb ngasai na chaduna tungkri. O handi anjalakpore. Kuireda lakpa. Kankhatlo. Aina kaim khang lushini Hantak mukti ne ma mina lainadaba mafamda laigani khalu. Saheb, hantakti akhoi thawbase gyan yam tarabani. Pumnamak ai khangi ne. Leibak miyamgi seba tawriba aina mana chatpali chatkarigi khangloi tomal. Nongan khiba phana kuire numina kokton yawra phawba thawba ningai da tumli. Rajen chatlamdai thawbana leiriba kaduda changlaktuna. Ningthau, matam se ngalibo. Thawbadi Rajengi khonjal tarabada sugatli. Ngasi numisima daw yada bhaibada oirani. Rajen su wahaidu tabada saurab. Aina chatkadoriba thabaksiga nasak tubadane daw yadine aidum. Thawba fuk hawgatuna phamthai. Adoiraga karigi mafamsida changlalino. Hauji nang adumna arema pa khara charaga hingba yakadra. Thawba sauna karisu khumde Rajen mamit khana yengi. Hayo kaidauki ghaibanoba. Aina kayam kuina hingkini. Napunsido aina sikraga minay wahiyoga hebro. Ha? Kayam kuina hai ko haibanoba. Thawba sa sauna pamungdagi fukumlai. Ai punsida to yengsiliba nangbu kanano. Kanano hayoba. Ai kanano. Rajen sauna makhota sinduna chagsilli. Ai se nangbu he pukliba nangi napani. Napa.